Pamiarsa, nuju upacara palebon palinggih Dane Jero Gede Alitan sane lebar daweg 6 Januari lintang, krama Desa Adat Batur ngawit mataki-taki nyiagayang piranti upacara. Nganutin asil parum upacara palebon pacang kamargiang ring rahina Sukra, 24 Januari warsa 2025. Jero Panyarikan Duran Batur daweg kacunduk rikala nyiagayang piranti upacara maosang mapaiketan ring lebarnyane palinggih Dane Jero Gede Alitan Desa Adat Batur sampun ngamargiang paruman desa daweg tanggal 6 Januari lintang, antuk pamutus puncak upacara palebon pacang kamargiang ring tanggal 24 Januari warsa 2025. Nanging indik edan upacara durung prasida kajantenang, santukan kapanggihin sewala patra pinaka wasiat saking palinggih Dane Jero Gede Alitan, mawinan pacang kamargiang malih paruman desa. Sane mangkin katasrana upakara sampun kasiagayang olih krama Desa Adat Batur, minakadi piranti-piranti upacara palebon. Dudonan karya kami belum bisa memastikan ya, karena pagi ini kami juga menemukan wasiat dari beliau terkait dengan dudonan karya. Kami masih mengkoordinasikan dengan griya, dengan puri, dan juga nanti pasti akan ada paruman lagi terkait itu. Bagaimana yang akan kita ambil begitu. Kemarin memang sudah ada dudonan yang juga sudah kami sebarkan melalui media sosial, tetapi itu juga mungkin nanti bisa berubah ya, karena ada wasiat itu yang tadi, mungkin akan ada pergeseran, tetapi saya kira tidak mengurangi makna. Apa pun yang kami persembahkan ke hadapan Linggih Dane Jero Gede Alitan hari ini adalah yang terbaik, karena beliau adalah bukan hanya milik Desa Adat Batur, tetapi adalah milik umat, milik jagat. Kami juga membuka ruang bagi seluruh masyarakat Bali, masyarakat luas yang ingin ngaturang ayah, ngaturang karya, ngrumba, membantu pelaksanaan palebon palinggih Dane Jero Gede Batur Alitan ini. Jadi segala macam karya, baik itu berupa tenaga, materi, seni dan sebagainya, kami membuka ruang itu. Jero Panyarikan Duran Batur taler mapaungu atur tur ngicen galah majeng krama ring sajebag Bali sane jagi ngaturang ayah sajeroning nyiagayang sarana upakara palebon. Mapaiketan ring lebarnyane palinggih Dane Jero Gede Batur Alitan, wewidangan Desa Adat Batur ngamargiang cuntaka desa. Mawinan punika Pura Ulun Danu miwah samian pura pawewidangan ring Desa Adat Batur matutup utawi nenten wenten parikrama upacara majeng samian krama ring sajebag Bali kantos upacara palebon puput kamargiang. Terkait dengan lebarnya Jero Gede Kawanan ini, Jero Gede Batur Alitan ini, memang kami cuntaka desa. Cuntaka desa artinya wewidangan ya, bukan hanya manusianya, wewidangan Desa Adat Batur. Kami sedang berduka di Desa Adat Batur. Maka daripada itu, Pura Ulun Danu Batur dan pura-pura pengideran di seluruh Desa Adat Batur ini sementara ditutup untuk masyarakat umum. Baik itu Pura Jati, Pura Pasar Agung, Pura Toya Buka, semuanya pura-pura pengideran itu ditutup. Dan segala macam kegiatan upacara, segala macam yadnya di wilayah Desa Adat Batur ini untuk sementara waktu sampai selesai pelebon ini tidak dilaksanakan. Memohon, pelaksanaan memohon kekuluh, memohon air suci, termasuk muspa untuk umat juga sementara kami tidak ngangganin atau tidak melayani sampai nanti selesai pelaksanaan upacara pelebon Linggih Dane Jero Gede Batur Alitan. Namun bagi masyarakat yang ingin mohon tirta, muspa atau ngayat Ida Betari, dibenarkan atau kami dibenarkan, dipatutkan untuk ngayat atau ngayeng dari merajan atau dari kahyangan desa masing-masing. Ekayana lan Agus Sudiatmika, Bali TV.